Ngantikang Siwa Tatwa kelawan Buddha Tatwa. Yan wadania yuktinia tunggal, maka jatinia. Ngabih mina kadi linggih dané sugra. Dumadak titiang tan kekening sutsut sapanita. Mapan purun mina kadi titiang langah kaluanggana ngapat-ngapat ring linggih Ida Sang Maraga sané sampun kebos amor ring acintya. Sugra. Sané kang mapapasti. Sira Kyai Gusti Agung Bandésa Gelgel kuwi wénten sios. Ya, Kyai Agung maciri ayah kelawan bakti cainé tu. Oh, pang kéto té. Nah, yo, yo. Nyunteng beli kelawan cang dadi parekan dini sing tetuna siaga. Sikap dadi parekan. Pang kéto. Oh. Kanggo sabda pandita ratu yatu dinelar. Bener. Ngarsa. Selamat. Kelawan batin sainipun. Pang kéto mara luung. Ngarsa siti yang kemari mantra mantra wicu wicedit dir dir mapuja putih. Oh, suwunné apa singkat? Engké. Deng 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 tumbak jing. Atiné dua kecil kali yang selah kerang tulung. Engkén to. Yén beli gelih beli nak malun sing ada cenik kan malun neng. Sing oleh tukang kendang. Engkén. Merdeka san tukang kendang. Ada ya. Dua kecil kali angsal dek nyak di alung nyak sudah gitu. Sing misi ruwet yes ke tukang kendang baru. Cang sing bingung nyanan to. Bingung itu. Yén ruwet cang alih yén angsal luas ngajanan nyanan. Ngaja ya. Kebenyahan. Ada. Yén bonyak kéné sing adung. Adung ngalih di. Mulané né kalih sing kéto. Né, Bu. Apa buin cara nangun yadnya buka jani kan ngalih kané madan adung. Adung. Oh, lho, lho, lho. Oyong nén beli. Engké né. Sugih ya mula dini ya. Nah, lén kelus mara macelep lén kelus menak gén. Sing cinawang. Kéto. Maciri né, Bu. Jeroan dini mau utama. Satuan Cimara nak sugih mula. Sing ja semeton ida dané sing menak kayang tikeh menak. Menake? Atuk. Atuk, eh? Atugel. Ah! Tugel gén bisi. Wéh! Yén ya kemo bendik kéngkén ya koné bang kenep ya kéné. Lho, satu biyen nyirang tongos cang. Lebane cing aja maneh sekan-sekan nak aja tuh. Sing misi nyerempet-nyerempet gitu. Cang bengong né raga dijodik ngoyong gitu dah. Yén ditu ngoyong, biyin belih tu nyirang tongos nak. Ini. Ini tawang nih artinya nih. Air mengalir nih. Artinya ini konsep sungai mengering. Tawang deh air mengalir apa nih? Air mengalir ya? Waterfall. Ini terpal akangnya apa kan dia? Apa? Ajak mula di wiboh, co demen ati ya. Artinya bagian dari unsur seni kan mula ada segene, Jun. Nak koné hiragoi. Oh yéh, memah, atén memah tu kéngkén. Gedé ya songé ngidang, ya macelep cenik ya songé masih ngidang, macelep dan ya mengikuti selalu harus mawinan yéh né utama. Oh yéh, itu né utama. Yéh, rago. Utaman yéh itu dia. Beli lekad ulian apa? Hah? Ulian apa beli lekad? Ah, lek tidak apa gitu. Dia sing ulian yéh tu apa kata? Apa tu? Yéh. Uling ijo cuma sumber itu. Yéh. Buceng ada di ketau. Yéh pipis sadane. Yéh apa? Yéh pipis. Pipis dan yéh sih belus. Sing bahasa adan Inggris ni yéh pipis tawang ni. Apa tu? Air mani. Wah. Lek dah dia. Itu. Nah, ragu anggo ikut. Sudah, nah, bapak mau bahasa cek ati bana. Kenapa na malu? Kalau ada pengidih cang besi jak beli, dolas duk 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 pesan liwas kin terpal ini. Kamu beli berpikir gitu deh lakon nih gitu maksudnya. Moni mau batas lagu ngigel sing jadi liwat kin moni. Padahal ada tongos panggung luhung tuh. Kento. Kalau semisi karpet. Oh, ini ya. Pertamanan ya. Ini. Pikir kalau di pun kan ngigel bejak itu kena busa tuh. Demi kéto. Kenyat dalam panggung tuh. Cang merdeka di balé dangin, menorin ke ngas karo lah kone kenyat. Niki niki mendingan tuh ketok-ketok payung ben. Balé dangin cang cang linggih ne lagi. Wow. Do di sebat. Ada ya. Situasi lan Nah, sugra dia. Ngiring sang maraga luih sang angabakaken wéda. Benar, benar. Ya. Siaga, siaga, nangkil, siaga, nangkil. Hampir saja, hampir. Swastiastu. Tapi ical nika. Mantra napi sarinem nehanehi? Sarinem nehanehi mantra. Tadi silih kada dulu. Hampir peleng cang seduk malu. Awen di siaga ngiring donak lingsir. Pas kencang mriki gini, Bu. Sugra titiang Ratu, Om Swastiastu. Titiang. Parekan titiang. Parekan. Patut titiang. Apin sing bingung orang parekan betawang. Ados kénten. Asal bedaki pasti. Oh, ica taun kuda nika. Hah? Ica taun kuda nika. Ica, wéh. Nggih. Né bo madan ica mautama. Ica sané kebos, ica sané mautama. Bener. Ring dija utamané? Utama dinané jani bapa ping 10 muput. Wih. Dinané mangkin manten ping 10. Ping 10, membah taluh bébék di Merajan. Lelah kita tu. Kan lelah. Ngudiang lelah. Oh, patut. Swagina raga dadi apa adan sulinggih, patut. Wantah muput. Nggih. Yén liu ada muput sing luung. Ngénten. Bén mani ngaé pepuyung haé. Akéh, akéh dak sinor kok ring Merajan, ring bias. Liu lah, liu lah. Akéh. Lalu akéh. Hah? Kan picang ya widik ke jaba punapi. Nah, to sing gampang to. Wayan dija laku. Sira, sira, tiang sampun, sampun. Pada keng Wayan. Ya. Tiang sampun boleh nunas wau. Sing ngurin ngemang bing amah. Kadén tiang kal ngicén wédang. Oh, bocuni, bocuni tangkil. Wau tiang sareng belin titiang tangkil. Wang bapa kajeng di Merajan. Inggih, wau panggih ring Merajan tan purun titiang. Nah, yén kéto ngél nak malu. Nggih, nggih. Tumbén kéné di kegriya. Patut, patut. Ayo. Sira nika ayu. Jani, jani, baru mati. Cucu Dayu Mas. Sampun. Dayu Mas. Kita ampun boleh nunas, ampun. Sampun. Nang oyong yén di griya. Di griya nak harus mangan nunas yén kéto bapa jelék rasa. Patut, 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 patut. Maraga siwa demit kéto nak orang. Sing dados. Sing luung. Patut, patut. Oyong. Dayu. Kita ampun boleh nunas, ampun. Ayo. Panggil, panggil tu. Ijo yo lakon. Kan wénten ring griya. Masuk yuk kan. Oh, wénten. Masuk. Kan wénten tu. Dayu Mirah. Dayu Mirah. Sira Dayu Mirah. Cucu. Oh, cucu. Dayu. Come here. Dados pedaging basa Inggris kénten. Yé, sing tawang. Can uning titiang. Cucu mémé nu uling Amerika. Oh, Amerika ibu nu. Ah, Gustu ngelah panak. Oh, kan Gustu. Ah, paling kelih lah. Oh, kénten. Jani di Amerika. Béh. Pin mani Ameriki. Lemo sing ngelah gaé. Kadén tiang Amerika luar negeri. Tapi nak penganggur ya, oh, kénten. Iya, ya, nih. Bangga ya sampun. Pranda istri. Ampun ya kénten gimut manah niki. Adi sing ada ingin nih. Oh, pranda istri kan kénten ada di Merajan benap nika. Merajan? Nggih. Yén kéto. Jero istri. Ah. Wénten tu. Hah? Juga ada wénten jero malih. Sing tawang. Can uning titiang. Di bapa dua lah. Nggih, wénten jero niki. Ya, itu. Yén bapa. Dadua. Yén bapa nyuang pepadan, Inggih. Prami. Prami. Oh. Pastika. Ida Branda. Ida Branda Istri nika. Istri. Oh. Niki, niki, niki jero niki. Jero né. Nggih, dados sing tiang uning. Ha. Parab, nggih. Parab. Nggih. Nggih. Jero Silvia. Dados kénten pepesen. Dan bapa lan kan demen memroyék. Waduh. Luas ke Jawa. Orang ngidep ke Jawa. Di Bandung bakat. Oh, di Boleh lantas mai. Nggih. Kénkén kadén nunduk ya. Patut. Nyéda raga apa? Nggih. Madiksa. Nggih. Sing harus bareng. Oké. Dan itu nyuciang déwék. Oké, gitu. Dan Oh, sareng jero Silvia, sareng. Bareng. Oh, padahal kan mangké kan akéh kan sisia orang Bandung dalam. Liu. Apa nan muput mrika? Yé, gunan bapa nyuang jero ditu. Nggih. Pang ada lantas parakan ditu masih. Patut. Yén di muput pang nyidang muput kemo. Rika ring Bandung. Memperluas sisia nika. Memperluas sisia. Mangkin apa nak muput nika? Kénkén muput nak muslim kan itu. Ngaé-ngaé kan. Kadén tiang memperluas sisia muput rika. Nah, artiné bapa mabenjol dong lah. Patut, patut. Karena bapa ulian apa bapa mabenjol dong? Dados tunas. Ulian bapa Nggih. Pedanda idep-idepan. Yén saja sing ada kéné. Aduh, pedanda gelindang-gelindang di nacaran. Nah, di samping cowok pasti. Ngilin tuh masih belog bapa. Nah, ada anu apa dan daya dadi bapa jani. Dados sinten? Oh, asal ada ya nak matakon. Nggih. Sing kena pengertian. Hah? Dengké ke raga. Wong ya gitu. Oké, kan niki wénten pitakén generasi muda apa niki? Apa tugas itu, Dut? Nggih, matakon ngudiang koné ada anan prana kénten utawa Bu. Oh, sing tawang. Dan uning nika. Né, Bu patut benang jani. Oh, kénten. Bang sing ulah-ulah melinggih. Sulinggih. Sulinggih. Su wingaran luwih. Luwih. Linggih, eh? Linggih pun genah. Oké, kénten. Yén suba luung linggih ke melah raga ngaba sulinggih keto. Patut. Bang sing jeg mecup di jalan gitu. Nah, beda lah, sing gitu. Ya, bapa sing ya bani nyanan viral, yén bapa, bapa dibui. Yén maketu, yén makerangkeng. Luas dulang, kalau kena liwat nih kau. Oh, yén pedanda. Pedanda. Nado ada itu. Asal bapa. Pa. Tongos. Oh, pa tongos. Pa tongos. Pa tongos. Danda. Danda. Pencerahan. Oh, berarti pa danda tongos pencerahan. Pencerahan. Dija tongos, eh? Di dija. Di Giri, ya. Wih, di Giri, ya. Giri, ya. Giri, ya. Giri, ingaran gunung. Gunung. Iya, ingaran Siwa. Betul. Linggih Siwa dija. Linggih dija. Di gunung. Oh, oke. Tangkal liu bapa meli gunung. Ditu. Cek makesiab. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Maju, Pak, maju, Pak, maju, maju, maju. Ngayah linjo ya nih. Om Swastiastu. Om. Om Swastiastu. Swastiastu, Om. Wéh, kebatin tuh, Yan. Tadi gedé. Aduh. Kéngkén nih. Demen saja awak. Kéngkén. Demen saja awak. Demen saja awak, gitu nah, eh. Syek. Kéngkén nih. Awak pareka uling Negara. Oh, kok ngayah uling Negara? Oh. Teka né mai. Oh. Milu matur ngayah. Oh. Oh, gitu. Ada. Adi sing gugu awak. Ngéngkané. Oh, sira jero né, sira. Né apa préman Negara? Mati ké awak sing taén. Mati ké sing taén. Mati ké sing taén, yén sing ngénggalang apa ke dokter, meh apa mati awak. Preman uling Negara. Oh, kan minggu masih berpartisipasi. Oh. Aduh. Eh, uling joh atur ngayah uling Negara. Ih. Engken? Awak to ya, asal ada ning kene ada upacara kene ya mayadnya. Oh. Ya diastun awak jarak jauh. Jarak jauh. Ah, tuh, Bos. Jarak jauh. Jarak jauh. Selalu awak pagi-pagi tuh mriki gitu. Artinya senang-senang mau jalan. Ih. Karena awak bersemeton awak. Bersemeton. Ih. Bersemeton gitu nah, bersemeton. Nah, kanggo awak. Masih cai ngerti, cai. Yen pun ngerti. Yen pun nengeng sing makijap-kijap apa lo. Ini ada mata wanen. Wanen, wanen itu mata barong apa. Dah guna berangkat ke Negara, Sal. Nih, awak. Oh. Awak jam 6 pagi, awak. Jam 6? Tapi lah batah awak neked dini. Eh, berangkat jam 6, kagak angap Negara paling joh, jarak-jarak tempuh awak 3 jam. Adi mara neked dini? Kan ada halangan di jalan, awak. Ada masalah. Wah, masalah. Masalah saja masalah. Eh, nengeng, dibanding ada awak ngorto. Nah, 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 nah. Ayo, awak, opa, opa. Nah, nah, go, go, go. Yen kene pedih ada. Saya kan pedih, meluruskan artinya itu. Eh, karena awak ada halangan di kapal. Di kapal. Di kapal tilang awak ke polisi. Kapal yang dicari tuh. Dija ada dau-dau. Di lampu merah. Oh, di lampu merah itu. Oh. Itu kena masalah. Itu awak kita ke polisi. Kayak ada ya polisi. Kengken unduk itu, kengken unduk itu? Kayak ada ya awak. Enggak motor. Oh. Sing helm. Oh, helm ketugulasan mati di kolongan. Nanti segek-segek awak. Bang sing keles kita kena. Oh, helm apa, apa? Oh. Akhirnya motor apa lengkap tuh, SIM. Ah, motor semua SIM, semua kaba. Oh. Surat kabar apa kaba. Udah dia surat kabar apa lengkap? Eh, ada yang surat STNK kita maksud. Ah, STNK penting tuh, SIM. Red, lampu merah. Lampu merah. Kan barang nih, ha. Lampu merah. Lampu merah. Kan barang nih, ha. Ini apa ya lengah? Eh, lampu merah kan mula barak. Iya, merah bahasa Indonesia, barak bahasa Bali, yan. Eh, kebak lah bungut iba. Awak ada mau raha lampu merah kuning nih, ha. Kok barang rek nengeng iba. Di maha awaknya tuh. Kalau kayak selengkat lah iba. Lampu merah. Lampu merah. Barak nih, ha. Ah, ini barak. Keren awak. Oh, belum benar, belum merah, belum merah. Nah, kan ada unduk ya, set, teko ya. Wah, saya bilang kamu gitu. Oh, salah satu besar, elong kamu ngapa? Padahal apa lengkap. Surat-surat, Bu. Oh, begenap. Apa yang lanang tilang itu? Ulian awak ngesap ngawon jaler. Ngesap awak majaler, pas engal-engalan. Kayak unduk ya. Kayak kan anak anu telepon oleh dini. Oh. Gede Mendeso telepon. Oh. Gustot, Gustot, gitu. Nyedang itu. Awak. Aduh. Adi kedeken awak. Luwih kan ada kan gobo. Gustot, Gustot. Oh. Engale nang mangku bakal munggah gitu. Gustot gitu yo. Yo, oh, awak ora. Bakal munggah mangku. Nah, nah, gugucang, gugucang. Nah, ya gitu munggah apa mangku gitu. Adi munggah mangku gitu, Pak. Oh. Ada awak ngelinggih mangku gitu. Nah, nah, kayak kena, kayak kena. Malu. Uling Negara sing majaler. Oh, misalkan di tikungan, tikungan anu Pekutatan, Bang. Waduh, kan set, set, kene berpikir awak. Pikir. Adi kesir-kesir rasaan gitu. Saya tahu tuh. Sing nawang awak nak melo makaco selem. Oh. Ini mau masker bungut. Masker. Bejiket. Bejiket. Terus sih banyak leh. Pantas kena adi kesir-kesir rasaan. Sing masuk gitu ya, ketak, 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 ketak. Ngontal di bedik-bedik. Ada jalan rusak di Tabanan. Pikir. Kan berak-berak. Oh. Memunyi tangki. Iya. Klotok, klotok, klotok. Apa ya usak nih kena kena. Apa ya usak kena no. Marah ben ada jalan sak. Klotok, klotok, klotok. Dikengken, tatok, tatok. Yo, mecaneta cara munyin gong. Rek, bedilang ke awak. Udah saya baca, udah saya baca. Kamu tidak mau jalan, kata Maret, oleh ji saja, kata, kata. Beda caranya itu. Bejiket buka beden terus, anu, bebedah. Oh, sing baju. Sing baju di tengah. Di dalam, di jaket kena, kena, set. Maret oleh tangki, pecok tangki. Di pecok. Kena baton dacin, mirip. Dah dua pecok, tek tok, tek tok. kéto. Aduh. Agak dalam deh kéto becak. Agak dalam. Kéné kena aman keras patut dacin awak. Aduh. Nah, aku tuh buka tuh. Begitu, begitu lantas. Oh, dekat lantas ini ya. Oh, dekat ini. Wih, demen awak. Ané orang demen apa? Iya, karya kéné mupuk pedagingan. Apa? Mupuk pedagingan sih ya. Menang pedagingan. Oh, menang pedagingan deh ya. Apa sing beli? Mupuk. Main karya. Saya sih nama mupuk gitu. Oh, mupuk. Mupuk dan numpuk. Oh, mupuk dan numpuk. Oh. Oh, ngerti itu masih ya? Iya, ngerti awak. Apa kéné-kéné awak nak melajahin masih awak. Oh. Dek, kéné ada ngetak linggih masih dia. Oh, ngetak linggih. Ngerti ngetak linggih itu? Ngerti ngetak linggih. Yén awak kan ngetak sabang awak. Gitu. Nah, kan dini kowe bahagia aja awak. Demen. Kowe demen ke pekedek, pegenyum nyamo kéné tuh. Bahagia lu, Gus, tuh. Bahagia kéné kena baru dekat dini yo. Itu ternyata dini kok nyama buduh gitu kena. Ya, onyan orang buduh. Hah? Pada orang onyan orang buduh. Nah, kéngkén sing buduh. Kéngkén. Ya, pada enak buduh. Ya, onyan buduh. Kalau buduh luwung. Di jari luwung. Yé, nyak ya mayadnya makarya. Ada topéng kéné nyak ya selak. Oh, ada yadnya kéné ingat ya menang topéng. Gitu. Ingat menang topéng. Ingat menang topéng, aku kan payu, aku kopi payu, kata kena rokok maan, gitu. Aduh, nah, ya kita awakan kéné-kéné ngobat, di jalan tugas. Yén kéné, artinya penampilnya tegas sekali. Tegas. Ah, bagian parkir dengan tugasnya. Wah, tuh, yo. Nyak, sana tuh. Nyak, awak. Tadi nyak. Iya, ya di negara awak bagian parkir awak, Bu. Oh, Gus, stop. Ih, ini mau pengalaman. Pengalaman, Ken. Iya, parkir. Oh, sing anak betul baru ada nak mau karyo. Oh. Oh, napa siap ukur, bu nutup jalan, maksudnya gitu. Apa sih kesan jelek kalau dia jelek ajak tamu. Benar. Di sini kalau ada mau karya, napa siap, besi kan menutup jalan, maksudnya gitu. Oh. Oh. Image paling jelek. Jelek, oh, tadi. Jelek. Jadi awak kok ngatur-ngatur motor. Waduh, tuh. Atur kok nyak rapi. Apa fasilitas umum kan nyak luwung tetep lancar. Lancar gitu. Nah, tuh. Awak di depan. Di depan, Mas Tugas. Mau mulai karya. Mau mulai. Nah, ya kita awak kamu, nah. Betul itu, ya. Eh! Apa kan? Ada kopi? Nah, kopi ada. Oh, orang ada kopi itu, mungkin kita ada kopi. Nah, ini apa lah, ya, Pak? Nah, nah, ibu mau beli kopi itu. Nah, aja kayak, nah, kayak apa? Segar, Pak. Hah? Nah, ada lagi, Pak. Oh, nah, nah, ya, nah, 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 nah. Eh! Sangkale jati telepang sastra kato kulit sawe. Luwih utama pembinaan musik. Om Swastiastu, Kak. Mapan ditu tongos ane patut. Ane keros patut itu. Tongos itu. Om Swastiastu. Tetujon manusa idup. Pinaka undang tetujon raga urip di bumi. Apa ilang, Kak? Idup kadi ya ilalang. Oh, idup ragane kengken ya cara ya inti ambangan. Mangan tajep dini cenik. Dini cenik, mangane lanying ya. Nadi puntul subane suba tuwa. Suba, suba tuwa, leko, ya cara jambangan to, Kak. Sing mangan amang keto. Dok tepuk tuh sangat. Yen macam-macam kesampakes. Hidup asah bangkau. Yen sing ada jelema ne ada sing ci. Ci wis menekak, ci dadi jelema. Weh, cari ini, Kak. Ya, ci itu, ah. Apa sing Sedih tekan baru-baru. Basang panas. Eh, Kak, apa? Bo lingsir sing dadi emosi kita jangan kumat stroke, eh. Ah. Bo lingsir sing dadi memedhe kita kumat dengan stroke, eh. Engken sing panas. Engken nih. Ngelah dadong cingapul, panak sing ada nyumah. Oh, iya, dia dadong pisan. Ah. Man meyang dia dadong pisan. Yen sing inget-inget ke ganti kulone tuh. Kan ngalih dadong baru nyate. Ah. Kan ngalih dadong baru nyate. Yen ada di Bongkasa dadi. Nu nyidang. Engkén? Nu nyidang. Hah? Nu nyidang. Ada. Yén ada pagaén sing perlu pelajin. Awak seneleng pragat. Wéh. Ah, dengan to kéto. Kak to suba lingsir, patut kak nganggon conto. Di masyarakat kan alit-alité. Terus ci kéto kan nak tua, nguji conto ci sing nak melajah. Apa bedik nak tua pelih encing. Mula kéto kena. Uling cenik ci beneh né melajah sing jekak kan pelih terus. Yén sing ada jelema némén ada sing ci. Demen sing ngaku-ngaku. Kan, ini kita duduk ni lah. Bidan Jepang, bidan ngabas terus. Terus berperang kak, Jepang kak mana lu? Nitih sing tulung. Adi tiang kerja makan arit nganggo kapak-kapak. Wéh. Bangkok pas. Nggak mau perang anggon bedil tuh ujang kak arit anggo. Zaman tuh sing ada bedil arit kan ada. Arit anggon kak. Ya kapak-kapak. Ayo, adi tentara Jepang Gus tuh. Ada dua ngaro tuh. Adi dua ngaro. Si Jepang apa maksud ci? Tentara Jepang ini mau perang. Ah, bego lu. Bego ini. Cék Jepang lo rumah ke lapas. Lah, lah bagi gilir ke pemalen koné ke lapas kapok-kapok. Aduh, oh, sangat. Sing inget anggon pekak beli kal pantat pelé ini. Cék pas tutan. Oyong limo, oyong limo. Limo neken ya pindah. Ayo, Cék. Bisa nggak ya? Ya, main lah. Wéh! Nenek bocah lo. Ada aja dirimu ya. Yén bo nak tua jagain, Cék, kata apa? Ajan. Né boné sebat kak. Asli sebat ini nih. Dadong sing ngamul. Dadong juga. Cemburu kan. Ada sih itu kan. Panak pokoknya sukses lah, panak wani-wani telu besik sing ada di rumah. Oh, pokoknya di luar yang sukses soalnya. Di Wayan paling kelih juga ya. Ané paling kelih di Kalimantan. Mungkin ujang tuh. Bisnis minyak. Oh, bisnis itu. Lihat sugih terus ngirim pipis kan. Mun bisnis minyak pasti bagian pengeboran tuh. Awak ya. Bisnis minyak tuh. Dagang lagi sekas gitu. Iya. Saya bisnis tuh. Yang penting kan bisnis. Iya, saya tahu. Ini Madé nomor dua, nomor dua Madé. Lampung. Mana ada di Lampung? Di Lampung, bawa keluar ada 15 timan. Ujang ginannya itu. Bisnis. Bisnis apa? Karet. Oh, liu lah, lah kebun, lah kebun itu liu. Lihat kebun rumah lagi 1 meter persegi itu. Udah bisnis karet. Bisnis karet. Benar kan kebun karet tuh. Lihat kebun. Apa? Dagang kebun-kebungan. Karet tuh. Karet tuh. Ini 2-0. Ini Nyoman, Nyoman, Nyoman. Oh, Nyoman tuh mara panak jelema tuh. Panak jelema engkén. Tuh mara panak jelema yén tuh wak panak itu. Wak pencewek Déwa Ratu otak bekerja tuh. Oh, luwung tuh. Sing cain mapusuang peluh megaé. Oyong gén buang man babang pipis. Luwung sajan tuh. Tuh, benar. Pakai uang kalau gitu. Cek, pas ketuakan panak tuh. Engkén. Pidan nak kain ancam pidan tuh. Ancam engkén. Pidan ganuan man. Kak, bapo pidan nak duweg matik. Oh. Ci bijak ulangan harus ci mandi kudus. Yén kanti sing mandi kudus, duakuin reraman cine kekedan. Oh, gitu kak ancam. Gitu. Ati penyak ya giat. Penyak duweg iya teko seret kelalih. Man. Oh. Ci ulang usan ci kudu cuma matik kekedan. Musuh ulang nih. Mesaut panak. Engkén. Yén raga nah gitu ya. Oh, ditandruh nih. Adi sing tawang gitu ya. Kan maksudnya adi ditandruh itu ah. Irit jipat pulone mandek. Nak cang gitu tuh. Oh. Oh ya dilihat, dilihat saya aku ada. Tuh, malu nan sing aku ada lama. Polon itu tonto. Aduh, artinya memang contoh yang kurang baik artinya panak-panak. Bok itu nang cibi kal telepon ulah-ulah kal telepon. Oh. Manlek kati itu men nak makaryo gede makejar di Bongkasa pas pisaka aja mulih cici cepok kengken keketang. Sing den mulih ya. Sing den mulih betlung tiban. Tadi kuat gitu ah. Oh, nah, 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 po kelulah dan jangan keketang. Saja ya tego ya. Mulih. Mula panak ngerti, si panak jelema. Oh, mesti bi rame ke rumah tau. Telung mobil ngadah. Sing malu patwal polisi. Oh, berarti bos ini. Nomor 2 mobil box nih selem. Oh, orang bisnis besar. Si gitu. Kuwi kijang Ribon Innova. Kan pebisnis tuh, Kak. Wih, mara tuwun pelang-pelang. Jadi bos, jadi bos. Kijau makawal, jak dungu ngawal. Ngan kijau makawal. Apa ngawal? Kene, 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 cang jak dadong nih. Dong. Iwas aja panak, tuh mara panak jelema sing cara belen-belen nih keketang. Artiné orang penting to. Nagih bong mencah. Oh, nagih mencah, ya? Ka WC tutut né masih. Masih tutut né, no? Au. Bas ke, mirip bas kedua kan panak pergol lima. Pergol. Pidan yang orang pakai di kuto, kos di kerobokan gitu yang orang to. Lalu, mau kawal. Cok. Ini Marcel tadi, Kak? Ah. Saya Marcel tadi. Oh, maybe. Maybe. Saya kos ditu tau. Ah. Dia penjara ditu. Tawang gak tawang eh. Iya to. Di kerobokan DLP. Ih, ket nat lemo to, wéh. Bapa uluk-uluk kak, uluk-uluk nak tua, uluk-uluk orang magaé, kolen malah aing men ngajung panak jelema. Wah, anak tua kéné. Gitu. Aku lah sing kéngkén. Ah, to sama. To awan pengalaman hidup lah, Kak. Nak raga ngelah panak peti sentana raga nak to koné ke ngadep bekas ke swarga. Suratan hidup sing gitu. Raga tuah nyala ning duén. Saja. Semua Ida Sang Hyang Widi, semua nyurat to. Menah itu.